Diyos marahay na aga sa indong mga tugang, matindog po ang gabo, sa sinpo na niya to, anobina, para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are racing, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down on this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen.
Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointments, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritates us. Santo Niño, help us. Always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray, O Santo Niño, who has said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer, O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you, the Father, and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as inibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, na mamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalawigan tigilitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo Sa kami. ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos. Ang sa tuyang mga intensyones sa banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanungod sa mga kahagadan ka mga minasunod pasasalamat ni Franz Rachel Babol, ni Violeta Baracenas, Rebecca Bause, siring man ni Marcelo Barnuevo Jr. and family, ni Princess Barnuevo, siring man para sa Gift of Life ni Giselle Aceituno,
asin para sa birthday ni Helen Nicolsa, dulot ni Maria Ludina Henete. Asin iguaman espesyal na kahagadan ng mga minasunod, for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family. Siring maniguaman espesyal na intensyon si Franz Rachel Wabol, para sa continued studies of Nika sa Ligaspi, dulot kan sarong anonymous. Iguaman espesyal na kahagadan si Josel Asaytuno and family, siring man si Domingo Piñaflor and family. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family, Danilo, Kansanyo sa family, Victoria, dulot kan SAA Grade School Class 74 and High School Class 78, para man sa death anniversary ni Ruben, dulot ni Lian Rico Oval, sa kalag ni Elena, dulot ni Marites Astillero, kay Winifrida, dulot kan Jacoba family, para man sa kalag ni Manuel Asin Jesusa, dulot ni Rosie Asopardo Cantara and family, para kay Fenton, dulot ni Feliciana Ariola, kay Azucena, dulot kan Rokuyan family, sa kalag ni Linda, dulot ni Rening and family, sa gabos na kalag ni Rebecca Bause, para sa death anniversary ni Elena, dulot ni Tesdi and family, para man kay Melton, Jose, Josefa, Antonio, Maria, Vicente, dulot ni Tesdi and family, asin para sa kalag ni Juan, asin Gloria, dulot kan Asopardo, asin Cantara family, sa kalag ni Fenton, dulot ni Feliciana Ariola, siring man kan Ariola family, sa kalag ni Araceli, dulot kan sarong devotee, asin sa kalag ni Rudyard, and sa dulot kang Nas family. Matinog na po ang gabos, asin awito niya to an awit sa pagpuon. Tago sa sin magtiripon, banal na banwalin Diyos.
Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, an pagkamuod kan Diyos, asin an pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa Indogabos, mga tugang. Good morning, Father. Nagkatari po na naman kitang unyan na Lunes sa pagdulot kay ning banal na Eucharistia, tanganing umawon asin pasalamatan niya sa tuyang kagurangnan, hulikan danay niyang pagkamot, pangataman asin pagdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan an biyaya nin kaligtasan. Kaya ipamibi niya tong gayo kitagabos na oyadigdi sa banal na misa, an sa tuyang mga familia, siringmanan sa tuyang parokya, bendisyonan kita nin marhay na pagkabuhay, makamtan niya to an kaginhawaan, ilikay sa anuman na katibaadan asin kailangan magkabit kita nin kaligtasan. Ipamibi man niya tungunyan ang sa tuyang mga obispo sa Pilipinas, hulikan sa indananggad na pagtiripon, danay sindang, tabangan kan banal na espiritu sa sindang pagpamibi asin mga pag-orolay. Siring man mga tugang, ipamibi man niya to ang para sa katuninongan sa bilog na kinaban, siring na magkaigmit lugod nin pagkatapos kan anuman na iriwal, asin man magkaigwanin irintindihan, pag-uroyon, asin man makamtan lugod, ang pagkasararo na yaon ang paglakbay sa pagkamit nin katiwasayan asin kaligtasan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagiromdomon asin pagsolsolan ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, kahiraki kami. Kagurangnan, kahiraki kami. Kristo, kahiraki kami. Kristo, kahiraki kami. Kagurangnan, kahiraki kami. Kagurangnan, kahiraki kami. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan grasya nin pag-ampon, binuot mo na kami maging mga aki nin liwanag. Waras na naday kami matahuban kandiklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin agahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya, kantataramon, asin himateo niyato, an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Genesis. Ang mga lalaki na nakiolay kay Abraham, nagtindog sa paglakaw asin nagpasiring sa Sodoma, inibahan sinda ni Abraham. Ang kagurangnan nagsabi, ikakahilom ko daw kay Abraham ang sa kong gigibuhon, ngunya na siya magiging dakula asin makusog na banwaan, asin bibindisyonan huli sa iya, ang gabos na katawahan sa daga. Pinili ko siya, tanganing tukdoan niya ang sa iyang mga aki, asin ang gabos na masunod sa iya, na ingatan ang dalanin kagurangnan, na magibusindanin katanosan asin kahusayan, tanganing gibuhonin kagurangnan kay Abraham, ang mga panuga na itinaram niya dapit,
dapit sa iya. Danga nagsabi ang kagurangnan, ang kinurahaw tumang sa Sodoma, asin Gomora, urog na makusog, asin ang sa indong kasaalan, labi-labi na kagabat. Mahiling ko, asin hihilingon ko, kun ang sa indang mga gibo, siring ng God sa kinurahaw na nakaabot sa ko. Buot kong maisihan. Kaya ang nagpadagos ang duwang lalaki pasiring sa Sodoma, alagad si Abraham nakatindog pa sa atubang ning kagurangnan. Dangan ruminani asin nagsabi si Abraham, tutunawon mo ang mga banal kadamay kan mga parakasala, tibaad igwanin 50 banal dyan sa banwaan, tutunawon mo daw asin dae mo papatawadon, huli na lamang ka itong 50 banal na yaon sa banwaan. Dae mo man lugod gibuhon ang siring, nagadanon ang banal kadamay kan parakasala, na ipareho ang banal sa parakasala. Dae mo man lugod gibuhon iyan, ang hukom kan bilog na kinaban, dae daw magibunin katanawsan. Ang kagurangnan nagsabi, kung makako ako ng 50 banal sa Sodoma, papatawadon kong padagos ang banwaan, huli na lamang sa inda. Nagsabi naman si Abraham, nangahas na lugod akong makipag-olay sa sakong kagurangnan, minsan ako alpog asin abo. Tibaad magkulang nin 50 na mga banal, tutunawon mo ang banwaan, huli sa pagkulang nin 5, dai ko tutunawon kung makakuha ako nin 4 na pulo, may 5 banal, olay nin kagurangnan. Nagpadagos pa si Abraham, kung 4 na pulo sa nang banal, ang mako aduman. Nagsimbag, huli sa 4 na pulo, dai ko tutunawon. Nagsabi naman si Abraham, dai man lugod ikauyam sa kuyang kagurangnan, kung ako magpadagos. Kung 30 sa na ang mako asin nagsimbag, dai ko gigibuhon kung makakuanin 30. Giraray, nagsabi pa si Abraham, nakapuon na lugod ako nin pakiolay sa sakong kagurangnan, tibaad pa 20 sa naan mako aduman. Nagsimbag naman, dai ko yan tutunawon, huli sa 20. Nagpirit pagiraray si Abraham, dai lugod ikaanggot din sa kong kagurangnan, kung magtaram pa ako, nin makasaro pa lamang. Tibaad 10 sana, an mako aduman. Dai ko tutunawon, huli sa 10. Asin huminali na ang kagurangnan pagkatapos kan sa iyang pakiolay kay Abraham. Asin si Abraham, nagpuli sa harong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan maugayon asin maheherakon. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Kalag ko umawa ang kagurangnan, ang bilog kong pagkatawo mag-umaw kan sa iyang ngaran. Umawa ang kagurangnan kalag ko, hari paglingawi, ang sa iyang mga karahayan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos mong kasaalan, ang gabos mong helang, sa iyang pinapaumayan. Buhay mo ilinagtas niya sa lulubngan, kinurunahan kan sa iyang danay na pagkaherak, asin pagkamuot. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Ang kagurangnan maheherakon, asin maugayon, maluway maanggot, panonin pagkamuot. Dai kita pinapadusahan, susog sa satong kasaalan, susog sa satong kasumbikalan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Dai kita papadusahan, susog sa satong katampalasan. Dai nga kita babaluson, susog sa satong kasaalan. Huli takon guraano kahalangkaw ang langit sa daga, urog pa kaiyan ang pagkaherak niya sa mga natatakot sa iya. An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Matindugan ka boss sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, sabiun mo, O Diyos
Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahiling ni Jesus na siya napapalibutan nindakol na mga tao, nagbuot na magduman sa ibong napangpang. Sarong iskriba nagrani as nagsabi sa iya, Maestro, masunod ako sa imo, sa inkaman paduman. Si Jesus nagsimbag, An mga amid may lungib, an mga gamgam may tagahan, alagadan aki nin tawo, daing mauulunanan an payo. Sarukan sa iyo mga disipulos, nagsabi man, Kagurangnan, tuguti ako na ilubong kungo na an sa kuyang ama. Si Jesus nagsimbag, Sumunod ka sako, pabayae na an mga gadan, ilubong nin kapwa gadan. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang niya naman na Lunes sa laog kanikan ikatresing simana sa ordinaryong panahon, pirmi kitang sasabihan ang God kan sa tuyang kagurangnan that in the ordinariness of our lives, maging extraordinaryong pirmi ang sa tuyang pagsabuhay kan sa iyang katugunan asin kabutan, tanganing makamtan niya to ng God ang kaligtasan. Kung gaya niya naman mga tugang, tinutukduan kita kan sa tuyang mga pagbasa, lalong-lalo na kanibanghelyo ngunyan, na yaon ang God, ang sa tuyang dusay na pagsunod kay Jesucristong kagurangnan. Kaya baga mga tugang, digdi ang saro ng God na disipulos nagsasambit kay Jesus kagurangnan, tugutingo na ilubong ko ang sa kuyang gadan na ama. Ano man ang simbag ni Jesus, bayain na ilubong kan gadan ang kapwa gadan. Sumunod ka sako. Guston sabihon, yaon ang God, mga tugang, ang pagiging focus kay Jesucristong kagurangnan. Aram na gayo na yaon kay Jesucristo ang buhay na daing kasagkoran. Aram na gayo ng God na yaon kay Jesus ang kaligtasan. Si Jesucristo, yaon ang God, ang paggibo nin anuman na sa tuyang pangangaipo, lalong-lalo na ang pagkamit nin kaligtasan. Kung tunay na yaon man kita, yaon ang God. Ang sa tuyang totoo, honesto, asin sinserong pagsunod kan sa iyang kabutan, asin katukduan. Kung kaya mga tugang, ang pagiging dusay, yaon ang God. Ang pagiging obedient sa kabutan, asin plano kan sa tuyang kagurangnan. Alagad naman mga tugang, day man inigayod sasabihon na yaon literalmente, ang sa tuyan ng God, na yaon baga, bayai na ilubong kan kapwagadan, ang sarukman nagadan. Paano yan ilulubong kan kapwagadan, ang sarukman nagadan? Bako man ito, mga tugang, day lugod mangyari, naigwa kitanin kaulangan sa anuman na mga pagbalo digdi sa daga. Day lugod, mga tugang, magiging kaulangan kung ano, ang sa tuyang hangad na magigibon sa pagkamot, pagdusay, asin sa tuyang pagiging faithful sa mahal na Diyos. Dahil kaya mga tugang, aram gayud ni Jesucristo na sa tuyang kagurangnan, na itong sarong tao, igwanin mga reservation, igwanin mga nahihiling, na kaipuan na sa iyang pagkabuhay, tunay na udok sa buot, ang pagsunod sa mahal na Diyos. Kapag uminabot na ang problema, kapag uminabot na ang mga dagok sa buhay, kapag uminabot na ang mga pagbalo sa buhay, tapos daina nin pag sa Diyos, daina nin pagsunod sa kagurangnan. Kaya man mga tugang, fidelity, yaon ang God, ang sa tuyang pagiging obedient sa kagurangnan. Kaya baga mga tugang, ang tataramo na obedience, gikan sa tataramon na Latin na audire, to listen. Tanganing maintindihan niya to, tanganing sa satuyang pag-intiyende,
sa tuya nanggad na maisabuhay, kunano an kabutan, asin itinutok do sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, an sa tuyang mahal na Diyos, cannot be outland, an sa iyang generosity, na ginigibo sa satuya, digdi sa daga. Kaya mga tugang, huli kini, danay an pagtubod, pagkamot, na yaon kita mga tugang, sa satuya nanggad na paglaom na makamtan ang kaligtasan, danay kitang magsunod kay Jesus. Kaya anuman ang satuyang estado nin pagkabuhay, anuman ang satuyang trabaho digdi sa daga, anuman ang satuyang mga perspektibo sa buhay, maging aki, maging gurang, may inadalan o dae, siring kan mga first martyrs of Rome, sinda mga tugang, ya unanggad ginaradan kan kapanahonan ni Emperor Nero, huli kan sindang pagkamot, pagtubod sa mahal na Diyos. Mga tugang, regardless kung ano ang edad, regardless kung ano ang kolor, kultura, anuman ang sa tuyang mga pinaniniwalaan, huli kan sa tuyang nanggad na pagsunod kung ano ang kabutan, asin plano nin kagurangnan, siring kan mga enot na mga martires kan Roma, sinda mga tugang, tunay na udok sa buot, ang pagsunod, pagkamuot sa Diyos. Mga tugang, kaya baga si Abraham, duman sa enot na pagbasa, nakikipag-bargain sa mahal na Diyos. Kung igwa ngayang 40 na yun na sangaan banal, tutunawon mo, dae, sasabihin kan kagurang. Kung igwang 30, tutunawon mo, dae. Kung igwa ng 20, na yun sa naan banal, tutunawon mo pa, dae. Halimbawa, kung saro na sana, tutunawon mo, sisimbagon kita kan mahal na Diyos, dae. Fidelity, the faithfulness of God. Hulikan sa iyang pagkamot sa satuya, danay napapadaluyon ang biyaya nin kaligtasan. Kaya mga tugang, kita gabos, maatrair nanggad sa paggrani sa mahal na Diyos. Maatrair kita sa pagkamot sa mahal na Diyos. Day kita isisikwal, day kita pababayaan, day kita tatalikdan, day kita ikukundina. Siri nagayo, ang ginibo, kay ni kan mga martires kan Roma, yaon nanggad, dusay ang saindang pakamidbid, pagkamot asin pagtiwala sa Diyos. Mga tugang, lugod, ining sa tuyan agad na pagkamot sa kagurangnan, darahon kita sa pagkatiripon duman sa kahadian ni Kristong kagurangnan. Bless you, God of grace and Spirit, to you for food, because of bread of life. Bless you, God of grace and joy, to you for food, and spiritual rain. Tindog po. Mamibi ka mo, mga tugang, tanganan sa tuyang atang maako malugod kan Diyos na makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na pagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami, wara sa nahuli kan mga banal na atang, maging maninigo ang samong mga paglingkod,
huli ki Kristo na sa tung kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo banal nama, huli kang namumutan mong aking si Yesu Kristo, an sa imong tataramo na ginibo mo kan gabos, isinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa samo, nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namundag sa Virhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo kan banal na banwaan, nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daogon an kagadanan, asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya sa kaibahan kan mga angheles asin kan gabos sa santos sa kalangitan, nagaharubay man kami kan sa imong kamurawayan, asin sarabay kaming nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asing daga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan ang nadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asing dugo, kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa mga disipulos na an sabi, Mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na an sabi, Mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikaw magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat kami ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Leon, ni Jose na samuyang, ni Joel na samuyang obispo, an gabos sa mga padi, siring man ang banwaan na tinipon mo niya na aga, na yaon sa imong atubang. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Virhen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon maging kay ras, kan buhay na daing kasagkoran,
mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaibaniya, sin sa iya, sa imo Diyos samang makakaman, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon. Amen. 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 Natukluan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw daw, itao mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninonganin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace. Be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaherahi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaherahi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Uya si Yesu Kristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kainin kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manlugod kita, kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri,
Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikan tinapay nin buhay, ang sakramentong idinusay, sa pagbabanalkan sa imong simbahan. Tandakan ang iyong mahal. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, nan banal na sakripisyo na samuyang dinulot asin pinakinabangan, buhayon kami, tanganing kaibamo sa danay na pagkamuot, magtaw kami kanbungan na nagdadanay sagkod paman, huli ki Kristo na satong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan, kanama asing kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang tapos na naman po ang satuyang misa, lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo. Salamat sa Diyos.